Na Lele i Jeremaia na kena wase e 3, mai na tikina e 19 ki na 24. Au na tomana tiko kina na vosa ni Kalou ena noqu sa veiwasei tiko mai ena vica na Siga Tabu sa oti ena vakasama bibi oqo, na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. God is faithful, and his faithfulness is great in every generation. Great is God's faithfulness in every generation. Sa levu sara nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. Da rogoca tiko mai na veivakasama eso kau wasea tiko vei keda, kau nuitaka ni o sa na taura rawa tiko na nomu ivotavota ena noda toso tiko mai ena vica na Siga Tabu oqo, ena iulutaga levu oqo. Na bula vata kei na Kalou, au vinakata meu tukuna taumada rawa oqo vei keda. E sega wale ga ni na totoka tu ena veigauna kece ga na ilakolako. So na gauna eda na cabeta na kena ulunivanua ena vakasama vakayalo eso, kena lako curumi na bula vata kei na Turaga ena noda muri Jisu tiko ena ilakolako. So na gauna eda na lakova na kena veibuca eso. So tale ga na gauna eda na siroma na kena veiqakilo, ka levu na gauna eda na vakataroga se tiko na Kalou, se sa yali na Kalou ena ilakolako oqo. Ni da vakasamataka na veika kece e dau yaco, e dua na ka e vakadeitaki keda ni da dau rai ena nona vosa, ka da lakova me rawa ni vakadeitaki keda ni o koya e dau dinata tu na nona vosa na veigauna kece ga. Da sa wasea tiko mai na veivakasama eso, ni dua na ka eda nuitaka kina na Kalou, baleta tiko ni o koya e dau dinata na nona vosa. Dinata na veika kece e tukuna vei keda ena vosa volai oqo, me rawa ni vakadeitaka kina ni o koya e tu cake ena ka kece e yalataka ena nona vosa. Ka da sa vulica mai ya, ka dua na ka e rawa ni vakayaloqaqataki keda tiko, e solia vei keda e dua na inuinui ni noda bula vata oqo kei koya. Se mani vakacava na veika e sotavi. Au dau tukuna wasoma ni na nomu dredre o iko ena rairai levu vei iko, e sega ni vaka kina vei au. Na dredre au lako curuma ena rairai levu vei au, ena sega ni vaka kina vei iko. Baleta ni duidui na veika e dau vakatara na Kalou vei keda ena ilakolako oqo, baleta me da rawa ni lako curuma, me da vuli mai kina, da rawa ni yalomatua mai kina vakalevu, ka da vakamatuataki ena noda muri Jisu tiko oqo. Inaki ni Kalou vei keda me da matua. Na ilakolako ni muri koya ena noda vakatisaipelitaki, ka vinakata na Kalou me matua cake tiko na noda bula ena noda muri koya tiko ena ilakolako oqo. Mai vakacavutaka taumada tiko oqo me rawa ni da taura rawa, me vaka eda sa raica mai ena macawa sa oti, na veika dredre e lako curuma o Jeremaia, ka mai sere kina ena wase 3, ni matai ni vica na tikina, 1 ki na 18, au a kauta tiko mai vei keda. E vica na ka bibi e lako curuma. Dua, oya ni vakila o koya na ikuita ni nona cudru na Kalou. Eda sa raica oti mai na kena vakasama ya. Eda raica tale ga ni na vanua buto ni veika e lako curuma sa sega ni qai raica na rarama, se kunea rawa na rarama. Koya e dau bula kina e liu, ena ka e vakavolivoliti koya ni dua na parofita ni Kalou e vakila o koya ka vakatauvatani na veika e lakova na matanitu o Juta ena gauna ya. Na buto ni ka e lakova na matanitu e lai vakila o koya Dua vei ira na parofita bula ena gauna ya, ena vica na tabagauna vakatui e Juta, lako curuma o koya ka kacivi na itutu vakaparofita me parofita ni vanua. E lai vakila o koya na ka e, na buto ni veika e lako curuma o Juta, lakova tale ga o koya. Ni da veitalanoataka na buto, e tukuni vaqo na tiki ni Vola Tabu ni vaka e kauti koya kina na Kalou. Rawa ni da kaya ni ena kena vakasama ni vakatara na Kalou me lako curuma o koya na buto ya. Dua na siga na veika kece e lako curumi na bula, o lako curuma, au lako curuma, e lako curuma na vanua, veidredre, ena kena vosa vakaperitania na afflictions. Veidredre lako curumi, na veika rarawa, koya eda raica tiko mai na macawa sa oti. Ena dua na siga eda na qai tu ena mata ni Kalou, sa na qai matata vei keda se cava na vuna e cakava kina na Kalou ya. Gauna oqo e se na vaka na titiro ena iloilo buawa, e levu na ka eda na vulica na nona vosa, da na veitalanoataka na nona vosa. Baleta ni veitalanoataka tiko na vosa ni Kalou na tamata. Veiceguvi na Yalo Tabu ena veika vakalou eda vulica na nona vosa. Ena tiko ga na vanua eda na sega sara kina ni taucoko na noda kila. Mai muri ena qai vaka na veirai ena matavotu, da sa na qai kila se cava e lako curumi kina na bula oqo. E so e lako curuma tiko na dredre nikua, me vaka sara ga na ivalavala ga ni ka e bula kina, na nona vakatara e so na ka e sega ni vakalou, ko e lako curuma tiko kina na buto ni bula ena gauna oqo. Au tukuna tiko ni Kalou e sega ni dau nona inaki me vakasausataka na tamata. Baleta ni sega ni dau vaya na ivalavala ni Kalou. E sega ni nona inaki na Kalou me vakayacora tu ga vakaveitalia na ka e vakayacora, me yaco kina na ikuita ni nona cudru vua na tamata, sega. E cakava tiko ya na Kalou baleta ni o koya se loloma tiko ga, se yalodina tiko ga. Se tu cake tu ga na Kalou ena nona yalododonu kei na nona savasava vakalou. Au tukuna tiko ni Kalou, na noda Kalou, na nomu Kalou, na noqu Kalou. Na Kalou i Isireli ena gauna ya sa rawa kina me mai nodaru Kalou edaidai ena vuku ni Luvena o Jisu. Sa rawa kina me daru mai sema ena dua na matavuvale levu vakalou oqo. Daru sa mai bula ena gauna ni loloma, na gauna ni grace. Daru sa mai bula tiko oqo ena gauna sa duatani kina na rai ni Kalou. Baleta na Luvena sa duatani kina na nona rai me baleti iko. Au tukuna tiko vaqo ni lako curuma o Juta na ka e lako curuma vata o Jeremaia ena gauna ya. Baleta tiko na ivalavala ca. Na gauna e duatani kina na ivalavala ni nodra raica na Kalou, bula vata kei na Kalou, mera sa lako tani mai ena veika vakalou, na gauna ya e qai dau vakayacora kina na Kalou na veika baleta tiko na nodra ivalavala ni bula ni sa yawa mai vua na Kalou. Koya au mai tukuna tale tiko oqo ni bera ni da na qai raica na veivakasama eso ka da na raica na macawa oqo, ni au na tovolea meu na vakacavara kina na noda raica tiko mai na iulutaga rabailevu oqo, ni sa levu na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. E ka levu. Da rawa ni mai kila tiko edaidai ni yaco tiko e Viti na ka yaco edaidai. Dau tukuna tiko, veivakayaloqaqataki tiko, meu kaya vei keda, e sega ni veisautaka na nona yalodina na Kalou. E sega vakadua ni veisautaka na nona yalovinaka, ni o koya na Kalou yalovinaka. E Kalou vinaka na noda Kalou. E Kalou yalodina, e Kalou yalododonu, na Kalou e rawa ni vukei keda, vei keda eda yawa meda vakalesui mai, vua na Kalou. Oqo na kena gauna vinaka taudua vei keda. Au tukuna tiko yani, mai na gauna sa oti ya, na vica na drau na yabaki sa oti, na yabaki sa oti, na vula sa oti, na macawa sa oti, na siga e nanoa, na siga edaidai. Kevaka e berabera mai na nona lesu mai na noda iVakabula, ena sega vakadua ni veika e lako curumi me na kauta laivi, ni o koya na Kalou yalodina ena veitabagauna kece ga. Kalou yalovinaka. Dau tiki ni Vola Tabu rogorogo vinaka vei au. E tukuna vaqo ni sa yalovinaka ko Jiova, sa ivakavakaruru ena siga ni rarawa ka sa kilai ira era vakararavi vua. E vaka toka ya na vosa ni Kalou ena gusu i Neumi na parofita. Ni Kalou yalovinaka na noda Kalou. God is good. He is the refuge in the times of trouble, and he knows all those who trust in him. E dau via vakaraitaki koya na Kalou ena ka kece e tu vua me solia mai vua na tamata. Kevaka ga me da kidava ga, me ra kidava ga na o ira sa tu ena iVola Tabu na kedra itukutuku me vaka eda wilika tiko na lesoni eda lesoni tiko mai kina na vica na Siga Tabu oqo, me ra kila wale ga ni Kalou e via cakava na ka e cakava vei ira na nona tamata, vei ira na Isireli, vei ira era kacivi tani mai na dua na kawa tamata oqo, me mai vakaraitaki koya na Kalou vei ira ena nona Kalou yalodina, Kalou yalovinaka, Kalou yalosavasava, Kalou yalololoma. Ka kece ga ko eda raica tale tiko ga mai na ivalavala vakalou ka tokona na nona Kalou e yalodina. Da sa raica mai ya, koya e sega ni veisau, tu ena nona vosa, is immutable. Ena veiveisau na tamata, veiveisau na ka kece ga, na Kalou sega vakadua ni dau veiveisau na Kalou. Veiveisau na draki, veiveisau na ka e lako curumi, veiveisau na vosa, veiveisau na vakanananu, veiveisau na noda dina vua, ia na Kalou sega vakadua ni veisau na nona yalodina. Oqo dua na ka e talei kina na Kalou, dua na ka e sa da marautaka kina ni da qarava tu e dua na Kalou e vaqo na ivalavala ni nona bula. Nikua na via mai tinia tiko na vakasama levu oqo ena noda raica veika eso e leletaka o Jeremaia ena veika dredre e lako curuma. Kevaka eda vakawilika mai na tikina e 1 ki na tikina e 18, e sega vakadua, eso na gauna na vosa e vakayagataki kina e sega vakadua ni da na taura rawa me da vesuka rawa, baleta ni o iko vata kei au e sega ni daru lako curuma na dredre a lako curuma ya. E kila ga o Jeremaia, koya e sere kina vaya, koya e vakatutusa kina vaya, koya e vakina ena vosa e kaya. E dua na ka eda marautaka ni, me vaka au sa kaya tiko, na nomu dredre ena levu vei iko, e lailai vei au. Ia da raica e dua na ka e vakatara na Kalou ena vanua e lako curumi. Dau tiko na ka e vakatara na Kalou me lako curumi. Da kila kina ni veika e lako curumi tu i vuravura na gauna oqo, ena iotioti ni gauna oqo, the last days. Me vaka e kaya vei keda na iVola Tabu ena nona veivakananumi o Paula vei Timoci, na ikarua ni Timoci na kena wase e 3. Veivakananumi ena kena vosa vakaperitania na perilous times. Koya na yaco mai, yaco vata mai na kena ivalavala, yaco vata mai na kena vosa, yaco vata mai na kena vakasama, yaco vata mai na kena bula. Keimami raica tiko vakaisoqosoqo lotu ena macawa ni masumasu na veivakasama eso ni dredre ena lako curuma na tamata qaravi Kalou, ka sa tekivu mai na gauna ya. Nona se qai tekivu veiqaravi vakaitalatala o Timoci ni se gone ga. Qai vakananumi koya o Paula ena nona tukuna vua, o iko mo lako tani mai kina. Ira kece era bula tu na ivalavala ni bula qori ka sa tekivu mai Efeso na gauna ya. Koya, Koya e volavola kina o Paula va me vakananumi koya. O ira kece oqori lako tani mai kina. E va tu ya na dredre, ena ka vakatara na vuravura, so veika eda lako curuma. E vinakata na Kalou meda lako curuma baleta tiko na ivalavala ni bula eda digitaka meda bula kina. Ka na salavata mai na kena veika rarawa eso, na veivakararawataki se bera vakadua ni bau sotavi. Yaco tu i vuravura edaidai, me vaka sa tukuna, na vanua e lako curuma o Juta. Yaco tu i vuravura edaidai na veika e yaco i vuravura. Eda kila tiko, au sa tukuna na macawa sa oti, na tolu na vakasama noqu kaya vaqo, ni God is still sovereign above everything. Vata kei na ivalavala, the consequences of sin, ena lako mai kina na veimataqali gauna buto vaqo, gauna dredre vaqo. Raica tiko e Viti edaidai, na ka ga e lakovi tu o vuravura edaidai. So na gauna eda na vakataroga, e rawa beka li me vakatara tu na Kalou me yaco oqo? Kevaka, au sa vakabauta, kevaka e vakatarai e Juta ena gauna o ira na nona tamata digitaki na Kalou, baleta tiko na ka ra digitaka mera bula kina, au vakabauta tiko o au ni veika e lako curuma edaidai, e vakatara tiko na Kalou eso na veika vaka oqo. Sega ni baleta ni cudruvi keda na Kalou, sega ni baleta ni veivakasausau, sega, baleta ga na ka eda digitaka ga na tamata edaidai. Levu na kena veivakasama titobu e tiko na gauna oqo. Levu na kena rai vakaivolatabu e tiko na gauna oqo. If God is sovereign above everything, au vakabauta tiko o au, me vaka e yaco e Juta ena gauna ya, ni tukuni vaqo, a sa kauti au ki na vanua buto. Meaning, God allows that to happen. Baleta tiko na nodra ivalavala ena gauna ya. Au tukuna tale tiko ga vei keda, kau wasea tiko vei keda meda vakayaloqaqataki, noda kila tiko, there is hope in the midst of all that's happening today. There is hope. God, au a tukuna oqo na macawa sa oti. Ena veika e lako curuma o Jeremaia, qai levu na ka e vakananuma ena vanua buto e dabe kina, vakayalo, vakayago, na veika e squeeze-taki koya mai loma from the outset of life. E lai yaco kina e dua na inward turmoil. Au tukuna tiko na nona tamata e loma, na veika e loma e yavalati tale ga. E vaka me sa duatani kina, e press-taki, baleta tiko na veika e yaco i tuba e suppress-taka na nona bula, lai affect-taka na nona bula ni tamata e loma. Baleta na veika e yaco e vakavolivoliti koya mai tuba. Me qai sega vakacava? Me qai sega vakacava? Veika e yaco tiko nikua ena affect-taka na noda bula. Dua ga na ka eda kila tiko o keda edaidai, ni tiko na noda inuinui, e tiko na Kalou. Dua na ka au sa tukuna tiko, au na baci tukuna tale. O yau vata kei au sa vakabauta ni noqu itutu vakaluve ni Kalou, e sega ni dua na ka ena kauta tani. Ena sega ni dua na ka ena kauta tani ena noqu sa semati vua na Kalou na Tamada, ena noqu vakabauti Jisu, kei na nomu vakabauti Jisu, kei na noda sa vakabauti Jisu, eda sa nona kina na Kalou. Ena nona loloma levu na Kalou eda sa ciqomi kina meda sa nona na Kalou ka da luvena. Ena sega ni dua na ka e takoso mai na vuravura oqo me kauta laivi vei au na dina. Ena sega ni dua na ka. Ka da kila kina na veika kece e lako curumi o keda na tamata, eda kila na noda Kalou, mo nuitaka tiko na nomu Kalou. There is hope in the midst of calamity. There is hope in the midst of affliction. There is hope in the midst of darkness. There is hope because in Jesus we have that hope. E tiko vei keda na noda inuinui ka da kila tiko ni Kalou vakataki koya e vu ni noda nuinui ena vuku ni Luvena o Jisu. Nikua au na via mai sogota na vakasama eda veiwasei tiko mai kina baleta na nona sa levu na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Meda na raica na tiki ni Vola Tabu au na wilika rawa vei keda mai na tikina e 19 ni Lele i Jeremaia, na kena wase 3 me lako yani me yacova na tikina e 14. Au na kerea meu wilika rawa na kena ivakavakadewa vakaviti, eda na qai raica na ivakavakadewa vakaperitania ko e tiko oqo. Me rawa ni vukei keda na vakasama levu au via mai tinia kina na iulutaga eda raica tiko mai na vica na Siga Tabu oqo. Kaya vei keda na Lele i Jeremaia na kena wase 3 na tikina e 19 ki na 24. Mo ni nanuma na noqu rarawa kei na noqu tiko sese, na duva gaga kei na wai gaga. Sa dau nanuma tiko kina na yaloqu, kau sa malumalumu ga e loma. A ka oqo kau sa vakananuma e lomaqu, o koya kau sa nuitaka kina na vinaka. A loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. Sa ka vou ena veimataka, sa ka levu na nomuni yalodina. Sa noqu ivotavota ko Jiova, sa kaya na yaloqu, o koya oqo kau sa nuitaki koya kina. Na kena vakaperitania na New King James Version, na tikina e 19 lako sobu ki na 24: Remember my afflictions and roaming, the wormwood and the gall. My soul still remembers and sings within me. These I recall to my mind, therefore I have hope. I recall to my mind, and therefore I have hope. Through the Lord's mercy we are not consumed, because his compassion fails not. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore, I hope in him. Na vinaka meda na raica tale ga na kena ivakavakadewa, na New Living Translation. Tukuna vaqo: The thought of my suffering and homelessness is bitter beyond words. I will never forget this awful time as I grieve over my loss. Yet I still dare to hope when I remember this. The faithful love of the Lord never ends. His mercies never cease. Great is his faithfulness. His mercies begin afresh each morning. I say to myself, the Lord is my inheritance. Therefore, I will hope in him. E vakatoka ya na tiki ni Vola Tabu eda raica tiko me kauti keda kina meu lai vakacavara na vakasama levu oqo. Ni mai sere tiko oqo, ni mai vakanananu tiko o Jeremaia ena vanua buto, ena vanua e vaka e sa raramusumusu kina na sui, sa veitaliataki kina na ka kece baleta na nona tamata e loma, na nona vakasama, kei na nona yagona i tuba, na ka kece baleti koya. E sa sega ni qai dua na ka me rawa ni raica kina ni ka e lako curuma oqo, e sa raica o koya ni sa vakayali na Kalou. Ia, qai na veika e lako curuma mai tuba, kau tukuna tiko e squeeze-taki koya mai na nona tamata e loma, eda vakavinavinakataka ni rawa ni tiki ni nona vakanananu, tiki ni nona vakasama ena dua na vanua ya, ena nona vakanananu, maybe it's the back of his mind, somewhere, somehow, e koto kina, e sega vakadua ni yali na veika e veivakananumi kina na Kalou. Baleta ni koya na Kalou yalodina. Koya na Kalou yalololoma. Ni da raica vaqo na kena, na vakasama, ena nona qai kaya tiko o Jeremaia na vakasama bibi, mo ni nanuma na noqu rarawa kei na noqu, ena ka sa lako mai vua. E nanumi au. Sa dau nanuma tiko na yaloqu, ko na nona tamata e loma, kau sa malumalumu ga e loma. Nanuma na yalo, na nona tamata e loma, na veika e lako curuma, qai vaka e malumalumu. Ia, a ka oqo, ko tukuna vaqo koya, a sa vakananuma e lomaqu. Dua na ka e vakananuma e lomana. Da kila o keda ni faculty ni veika baleta na lomana, e tiko kina na nona vakasama, na nona emotions, vata kei na nona will, the soul. Is somewhere in his mind. These are recalled to my mind. Ena kena vosa vakaperitania ko e cavuti toka oqo ena New King James Version. And when he recalled in his mind, qai tukuna vaqo, "Therefore I have hope." Somewhere, somehow, God has not left me. God has not really abandoned me. Me sa abandon-taki koya na Kalou. Me sa laivi koya tu vakasabalia. Ena kena ivosavosataki eda rawa ni kaya, me sa vaqo na Kalou. Na ka o digitaka oqori. Sa o vakila na wrath of, the rod of his wrath. Na itotogi ni nona ikuita na Kalou. Qori, drau sota sara, qai lewai iko tu i ke. E sega ni da vakavinavinakataka ni Kalou e sega ni dau vaya na ivalavala. Baleta ni o koya e kauwaitaka na tamata, o keda eda ibulibuli ka ni ligana na Kalou. Mai na ka kece e buli, da kila ni tarai keda na liga loloma ni Kalou. Koya koya e duatani kina na nona dau nanumi keda tiko na Kalou. Dina ni yaco na ka, koya koya lai vakananuma mai e lomana o Jeremaia. Sa gaga vua, sa vaka na ka gaga, poisonous. Na veika e lako curuma sa, ia. These are recalled to my mind, therefore I have hope. Qai tukuna na tikina e 22, through the Lord's mercies, we are not consumed. Because of his compassion fails not. E sega vakadua. Koya kau sa nuitaka kina na vinaka, loloma ga i Jiova, eda sa sega ni vakaoti kina vakadua. Baleta ni se kauwai tiko ga na Kalou. Eda sa kila tiko ga ni cakacaka e tekivuna vei iko na Kalou. He will make sure that he completes what he started in you. Koya eda marautaka tiko kina. Things may happen in the way it happens in your journey with Jesus. I want to let you know, whatever God started in your life, in your new life, with Jesus Christ, ena nomu ilakolako vou oqo vata kei Jisu, o koya ena qarauna, ena maroroya tiko na ka e tekivuna vei iko me na vakacavara. Da kila ni noda lako tiko oqo, levu na ka dredre, levu na gauna sa da yawa mai vua na Kalou, levu na gauna ena draki, the last days koya e lako tiko oqo, kevaka eda sega ni qarauna vakavinaka, ena vakavuna meda kui tani mai ena kui ni vakavuvuli eso, ena kui ni bula eso, ka tukuna tu na iVola Tabu ni na basika mai ena iotioti ni gauna oqo. Ia, kevaka eda digitaka meda lako tani mai kina, da vakanamata ki na ivakavuvuli dina, kei na ivalavala e dodonu vei ira era so era tutaka na dina oqo. Me vaka e tukuna o Paula vei Timoci ena 2 ni Timoci 3, ena kena wase 10, 11, 12, e tukuna kina na ivalavala ni bula ena nona ivakavuvuli, ena nona doctrines, the way he teaches, e kila vakavinaka. Koya meda bula kina nikua. Tu na ivakavuvuli donu e dodonu meda muria, da vakamuria, Da kabiti ira ko era vunautaka vakadodonu na itukutuku dina savasava kei na kosipeli i Jisu Karisito, ena duatani kina na ivalavala ni bula e bulataki, ka da na kila ni na vukei keda kina na Kalou na Yalo Tabu me vaka na dina ni nona vosa. A loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaotiki, na ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. Au a tukuna tiko vei keda, noqu tukuna tiko vaqo, na nona yalodina na Kalou e rau veitauriliga vata, baleta ni o koya na nona, o koya na loloma, na Kalou vata i koya na loloma, nona yalololoma na Kalou. E rau veitauriliga vata na nona yalodina. Ia na ka e duatani kina na Kalou. Koya qai mai vakananuma, koya e tiko kina na veika e nuitaka o Jeremaia ena nona ilakolako. A loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina. We are not consumed because his compassions fail not. E tikina e 23, sa ka vou ena veimataka kece, ka sa ka levu na nomuni yalodina. E vou na nona iloloma. Dau levu na gauna eda vakananuma na Kalou ena tiki ni Vola Tabu qo, na noda dau tukuna vua ena noda masu kei na noda vakavinavinaka kei na noda dolava tu na yaloda meda tukuna ka laveti koya kina ni o koya na Kalou sa dau vakavouia na nona loloma ena veimataka vou kece ga. Mai lako curuma tiko qo na nona sere qo kei na nona masu kei na nona tagi o Jeremaia ena tiki ni Vola Tabu ena wase ni vola qo, e mai vakacavutaka lesu vua na Kalou. Ni tukuna vaqo o koya, ena veimataka sa ka levu na nomuni yalodina. Na nomuni yalodina na Kalou, ka levu vata kaya na nomuni loloma, ni oni sa dau vakavouia na nomuni loloma ena veimataka vou kece ga. Sa vou na nomuni yalodina, sa levu na nomuni yalodina, ka vou ena veimataka. Dua na ka qo e rawa meda nuitaka kina na Kalou. Tukuna tiko na macawa sa oti, in the midst of everything that's happening, we have a hope. We have a hope. Keda qo na levu ni midst of the darkness in everything that you go through. You may be going through a dark tunnel in your life, in your journey with Jesus. I want to reassure you, like what we used to say, ena ka kece eda dau cavuta, ena sega ni o lako curuma tu ga. At the end of the tunnel, we know we are marching towards the light, where the end of the tunnel, there's light in the end of the tunnel. There's hope. Na rarama e tiko ena icavacava ni vanua ena ka o lako curuma tiko qori. Therefore, I hope in him. The faithful love of the Lord never ends. His mercies never cease. Sega vakadua ni cegu na nona yalololoma titobu na Kalou, na nona mercy na Kalou. Never cease. And great is his faithfulness. His mercies begin afresh every morning. And I say to myself, ka qo sa qai, the Lord is my inheritance. Therefore, I will hope in him. Sa qai vakatusa o Jeremaia na dina levu qo, na nona tukuna vaqo, o koya a noqu ivotavota ko Jiova. Sa kaya na yaloqu, sa qai vosa na yalona. E sega ni vosa na nona lomana, na nona vakasama. Eda vakavinavinakataka ni koto ga ena nona vakasama, sega ni yali kina na nona yalodina na Kalou. Baleta ni da kila, o yau vakabauta vata kei au ni dua na ka e bulataka tiko ka vakatawana na nona vakasama ena vosa ni Kalou, ka dau vosa kina vua na Kalou, vosa vei Jeremaia na Kalou. E koto ena nona vakasama, au vakasamataka sara na dina ni vosa ni Kalou. Na noda vakavouia na noda vakasama me vinaka ena veika ena vosa ni Kalou ena veigauna kece ga. Dau levu na ka e yaco, dina ni yacovi keda na noda vakila vakayago, na noda tamata e loma. Au vakabauta tiko ni dua na vanua oqo e dau cakacaka kina na Kalou. Na kena maroroi, sega wale ni ceuti ena noda vakasama, vakavoui, ceuti ena mata ni yaloda, vakavoui ena noda vakasama na veisiga kece ga. me da vakavoui tiko ena vosa ni Kalou, ka da vakayacora tiko na yagoda me imadrali bula me savasava vua na Kalou, me noda isoro tiko vakayalo ena veigauna kece ga. Ko qo au vakabauta kina ni the Lord is my, and therefore I have hope in him. I say to myself, sa qai cavuta e lona, so na vanua e cavuta ena my soul, ena kena vakavakadewa vakaperitania. Ia eda vakadinadinataka ni sa rawa ni qai kila na vu ni yaloqu, na yaloqu, sa kaya na yaloqu, o yau e jiko na noqu inuinui ena noqu ivotavota ka tawamudu, na noqu Kalou ko Jiova. O keda na tamata qaravi Kalou, eda sa kila ni tiko na noda ivotavota, oya na Gone Turaga o Jisu. Ni da mai veivakayaloqaqataki tiko, vakarau me cava na vosa ni Kalou na siga levu qo, na sega vakadua ni dua na gauna o keda na tamata eda qaravi Kalou, dina ga ni yaco na dredre, me da kaya vaqo ni sa yali na Kalou, sega, e tiko na noda inuinui. Na rairai yaco tiko vei iko na ka yaco vei iko, baleta ni vakatara na Kalou, baleta mo rawa ni o kila kina na nomu ilakolako. Kevaka o mani sema tiko mai na siga levu qo, au via vakayaloqaqataki iko. Nuitaka tiko na Kalou. Nuitaka na Kalou. Eda na kaya tu ga ni da nuitaka na noda Kalou, ni o koya na noda ivotavota, noda inheritance. Sa sega tale ni dua na ka eda na vakatusa tiko na tamata lotu ena iotioti ni gauna oqo. Na macawa mai qo, ena dua tale na macawa vei keda, sa na toso kina na noda rogo vosa ni Kalou ena dua tale na iulutaga. Au na qai vagolei keda kina. Kau sa nuitaka tiko ni vica na macawa sa da vakanadakuya oqo, veika kece o sa tomika mai, o sa vulica, me tekivu sara mai, au kila ni sa ikalima ni Siga Tabu oqo na noda veiwasei tiko ena vakasama bibi oqo, vakasama levu oqo ni sa ka levu na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Great is God's faithfulness in all generation, in every season. Nuitaka ni o sa taura rawa na nomu ivotavota. Ni bera ni da mai cava ena siga levu edaidai, kevaka o tiko, o sema tiko mai, o sa rairai yawa beka vua na Kalou ena veika o lako curuma, na dredre, sa rairai o vakanadakuya na Kalou, mo kaya vaqo ni sa sega ni tiko kei iko na Kalou. Sega, na Kalou e tiko ka vata kei iko. Kalou e lako vata tiko kei iko, na Kalou e lomani iko. Na Kalou e yalodina tiko na veika o lako curuma oqori ena dua na siga. Ena sega wale ga ni vaka tu ga oqori na veigauna kece ga na nomu ilakolako mo tu ga ena buto. Ena dua na siga ena qai lako curuma yani, o sa lako donu tiko ena vanua e dodonu mo lako kina vakaluve ni Kalou. Na nomu sa rogoca na vosa ni Kalou, sa lesu mai vua, mo mai vakadodonutaki iko ni kalawa donu mo kunea kina na rarama kei na ka kece e vakarautaka tu vei iko na Kalou ena siga levu edaidai. Se kevaka dua iko sega tu ni se dua na veiwekani vou kei na Kalou ena vuku ni Luvena o Jisu ena nomu vakabauta, au vinakata meu kaya vei iko nikua e rawa ni dua na digidigi vou o cakava. Rawa ni o qai kila kina na vinaka ni lako vata kei na Kalou ena ilakolako totoka oqo. Levu vei keimami e tu vua na veitukuni yalo eso ka vakadinadina bulataki kina na cakacaka ni liga loloma ni Kalou ena nona veivueti mai ena vanua leqa eda, dua na gauna eda bula tu kina. Iko rawa ni dua na masu ena siga levu oqo e rawa ni vukei iko mo lesu mai vua na Turaga. Eda na vakarau masu na siga levu edaidai. Eda na masu mada meda vakavinavinakataka na veika e lako curumi tiko oqo ni kila tiko na Kalou. God is sovereign over everything. Da na masulaka tale ga meda vakavinavinakataka veika e vakarautaka na Kalou meda lako laivi mai kina ena ikuita ni nona cudru na Kalou, the rod of his wrath. Eda na vakavinavinaka tale ga ni vosa ni Kalou oqo e rawa ni vakananumi keda, Me vaka au a kaya na Siga Tabu sa oti, na rua na Siga Tabu sa oti, ena gauna ni cidroi. E rawa ni dua na tiki ni gauna oqo e gauna ni nona veivakananumi vei iko na Kalou for you to go back home. Mo lesu tale i vale, where you belong. Tiko kina na ka kece e vakarautaka tu na Kalou me baleti iko. Turaga, keimami sa masulaki ira era vakarorogo mai na siga levu oqo, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa kei na kena dina vei keimami. Keimami sa masulaki ira tale ga era vakayacora e dua na vakatulewa vou ena veivanua era yawa kina mai vei kemuni, ra sa digitaka me ra voleka mai, me ra lesu mai vale na Kalou. Vanua e tiko kina na ka kece me baleti ira, na kedra, na medra, na kai ka baleta nodra bula e ke kei na nodra tawamudu na Kalou. Au sa masu ena yaca i Jisu na veivakatutusa kece keimami sa kerea mo ni ciqoma na Kalou. Vinaka vakalevu sara na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni vakalougatataki ira na luvemuni. Jisu na iVakabula e dua ga. Me yacova na Siga Tabu tale mai oqo. Kevaka e se bera lesu mai na Turaga, da na qai mai sota tale. Mo ni sa kalougata, mo ni qaqa tiko ga ena Turaga. Emeni.